ikumqobedu indawo yaseNtabethemba eLukhanyo village eNew Zola phakathi kwedolophu yaseKomani neTakastad kumasipala wase-Enoch Mgijima kude akukho zinkonzo zikamasipala okanye zikarhulumente ezifumanekayo ndibala umbane, amanzi, izindlu zangasese kunye neendlela. Kanti uluntu lwale ndawo luthe lakhweba ungenelelo kubantu abanokubancedisa kule nyewe besithi kudala becela ezinkonzo kodwa bebanjiswa isisila sehobe ngoku yiminyaka emithandathu bekulendawo bengazifumani. Ezinye iindawo ezibangqongileyo zibala iminyaka eyi-11 zikhona kodwa nkqi ukufumana izinto ezizidingo kubo. Uward Councillor kwaward 30 Enoch Mgijima nantsi ingxelo. Now mhlambe kuyawubaleka nyani ufumana i-background yale nto yokuba kwento abakhala ngazo kwenzeke ntoni then ukwazi ke ngoku uphendule emva kokuthetha. Ndiyibulela ke lo nxaxheba. Mandibethe kule migca kwento ebendithunyelele zona abakhala ngazo leadership. Okokuqala apha bathetha ngequestion yamanzi, running water. Indaba yamanzi ndandifikile apha ndinabo bawubeka umcimbi wamanzi. Sazama kangangoko ngeli xesha le-IDP sathi makufumaneke noba ziiJojo tanks. Ndinedocument lapho ke mhlawumbi zabonisa iJojo tanks uba noko kwelithutyana amanzi engekho makube khona iJojo tanks bafumana amanzi. Baphakamisa into yoba uba ngabakhona noba yitepu ekwisenta noba into ejikeleza bafumana amanzi. Zonke into zinotu ezo nto bathetha ngazo. But i-challenge yokuba umasipala esikuwe nkokheli uphantsi section 139 subsection 7, that means intervention ngenxeni yeemeko zemali zalo masipala walo. But as you might know, omasipala abo bona ngokwabo bayahlukana. Kukhona umasipala wekhaya, local municipality, kubekhona i-district municipality, kubekhona u-provincial no-national. Le yamanzi imeko niphantsi koKhrisani i-district municipality. Kwi-IDP besinayo siyiripotile ikhona is-documented apha kum. I-process kaKhrisani ke ngoku ibudget i-financial year yabo iqala nge-1 zikaJulayi. Ndanilapha nge-4 zikaJanuwari yayicacisa loo nto uba as much as amanzi ebaluleke gqitha amanzi bubomi, i-sanitation yi-dignity. Kodwa ke imeko yomasipala ihamba ngokwebhajethi. Ibhajethi yomasipala iqala ngoJulayi, lo esingekafiki kuyo. I-IDP processes ziyaqhuba zona 31 zikaMeyi sifinalize i-IDP processes kwamasipala kwi-Enoch Mgijima. Mandigqitha ke leadership kuleyo ndize kombane. Yabona kumba wombane siqala kwinto ekuthiwa yi-INEP. Urhulumente kaZola unento ekuthiwa i-INEP avumelene ngayo, Integrated National Electrification Program, ethi ke ngoku zonke iindawo mazifumane umbane. Laa program incesana naloo nto. Now ikhona isurvey eyenziweyo apha kule lali esikuyo nenye indawo elapha ithonile nalapha, isurvey yombane. Izinto ezingenambane zikwaba zibe nombane. Laa survey igqityiwe ngumfana wase-KZN ebelapha ebesenza lo msebenzi. Yathathwa le information including le ndawo esikuyo. Yathathwa le information yaswa kamasipala kwi-department of-infrastructure kwa-electrical department. Yathathwa le information yaconsolidate yakhepha tariff. Xa isuka phaa kubo le information ibheka kwa-DMR kwi-department ka-mineral and energy kaMantashe. Once isuke ku-DMR then it goes to National Treasury. Bayigazethi babhajethi ke bathi sibhajethela ke nto uba masizathela. Loo process ngokheli iyanfolda leyo. Yenziwe loo nto yonke. Silindele ke ngoba babuyele kuthi bathi uba baqalisa nini ngento zombane. Mandi-indicate kwakhona uba njengoba besithi bene-5 years belapha noko iinkonzo azikho ezibazibala ngundoqo zibalulekile. But sisene-backlog yeendawo zika-2011. You go apha ekolini naphaya kwelaa cala kuthiwa kwangqoba. Kune-backlog ka-2011 yamanzi nombane. Not only le 5 years, it's more than 10 years. Kunabantu abalindileyo. Yonke loo nto siyayikhavarisa siyiqwalasele yonke le nto uba mayathende leyo. Kusenjalo Olitsha ntliziyo Mr Ncumbese uthi lulwaphulo-mthetho lendlela uluntu luphiliswa ngayo kule ndawo emva kwiminyaka eyi-29 yedemokhrasi seske kungabikho nenye kwindawo enezindlu ezininzi kangaka. Ngoko ke baza kungenelela nabo lo kaNcumbese ngethuba ethetha noluntu emva kokubatyelela kule ndawo yaseNtabethemba. Mandiyibulele ke councillor into bube khona kule meeting. Maniqale kuloo ndawo. Abanye bayabaleka. Njengakumbe xa kubizwe mna bayabaleka. So mandiyibulele into bube lapha. Nangamso ube khona. Politicians ne-tendency yoba abantu ziye kubo xa zifuna ivoti. Zithi zisoyifumana ivoti zihambele kude nabantu. Njengoba ngoku uzovotwa ngo-2024
Sithandwa halala. Kufunqulwa nabantwana bethu abanemifinya babekwe ezifubeni. Kufike kuselwe ngeemagi zethu ezimdaka because kufuna ivoti zethu ngo-2024. Uyabona ke councillor, ingxaki esinayo phaya kwi-Bathi principles and andizuzikota zonke, kodwa kukhona into ekuthiwa yi-consultation. Xa ukhokhela abantu kukhona amaxesha kufanele ubani udibana nabo uyohlala nabo phantsi noba uzanga nanto, kodwa uyobamamela, uyo-engage nabo, ubabeka kwi-understanding uba apha njengoba ndiyayazi uba ninengxaki yento ethile nento ethile nento ethile, nam ndingukhansila khona apho ndihamba ndime khona, khona indawo endingakwazi ukudlulela kuzo, amandla wam aphela kwindawo ethile. Leyo into masingayifihli. Ukhansila unendawo ahamba ame kuzo angadluli, unobhosi abamphetheyo athi yena ethetha le babe bethethe enye bona. Uyabona ke xa nivotile navotela umntu okanye navotela umbutho yenzeka laa nto lo mbutho ubuyifuna, baske bathi xa sebephaya khansila kamandi ndithetha ukhona, nidla ngokuzibona iividiyo zam ngoku ndithetha nawe ubuso nobuso. Awunothi abantu besendaweni for more than 5 years baba banamanzi, andikhathani noba ungayicikoza ngoluphi uhlobo uyithethelele ngoluphi uhlobo, soze uphile ngaphandle kwamanzi. Amanzi yimpilo, ngunumber 1 lowo. Okwesibini, indlela. Makuthiwe kugula umntu kunethile kuludaka apha kubizwa iambulance, izawukwazi ungena iambulance. Kwenziwe icrime apha nibiza amapolisa azokwazi ungena amapolisa kunethile kungakwazi ukuhambeka. Makuze ke ngoku imini yoba abantu bafuna ukungcwaba, makuzolanda umzimba uzokwazi ukuthathwa, kuzawukwazi ukungcwatywa, akuzukwa. Uyayibona khansila le nto uba ezi zinto zingathi azinamsebenzi zezi zenze ezinye iinkonzo zingakwazi kuza. Into endingayi-understandiyo mna bantu abakhulu kulo rhulumente yeyoba kutheni bengenayo indlela ethile yosebenzisana yonxibelelwano. Uba thina singamapolisa akasizukwazi ukuyisevisa indawo ethile ngenxa yento ethile. Bethetha bodwa bengurhulumente. Nabakwa-health bathi asizukwazi ukuthumela ii-ambulensi zethu phaya ngenxa yento ethile. Bathetha bebodwa kwezi boardrooms zabo. So that ke ngoku bayakhuthazana uba masincedisaneni, aba bantu mabalungiselelwe into yendlela, aba bantu mabafakelwe umbane, aba bantu mabafakelwe amanzi, njalo njalo. Kanti kule ndawo kuthe kwavunyelwana ngazwi linye ukuba makuyiwe kwii-offices zaseKrisani eCouncil Chamber kuyokucelwa amanzi kuba abanawo. Kwabonakala ke into yokuba emveni koba ndibamamele mandicebise into yoba masiye ngqo kwii-ofisi zikamasipala eKrisani siyothi thaca ipetition. Siyenzile ke loo nto eofisini kameya, safike ke sahoywa ngu-senior manager phaya engekho umeya, wathembisa ke into yokubana zizohoya zonke ezi zinto. Emveni koba ethembisile ke bethetha ke into yoba ikwipipeline into yokwenza amanzi. Ndacela ke mna uba mabakhabe bebasela amanzi namhlanje okusela ngetrakhi, abagalelele ezitankini kwiimbombosi njalo njalo. Sivumelene ke ngaloo nto. So ndizama ukuthi ke ihambe kanjalo, sikhawuleze samkelwa ngumasipala eKrisani, bathembisa into yoba bazosinceda. And watsho ke umhlekazi lo ebesihoya phaya okwiofisi kameya into yokubana uzawulala ethumela i-email, thumelele umeya waseKrisani nomeya wase-Enoch Mgijima nabo bonke abachaphazelekayo kwezi ngxaki. Kwiindaba zeVukani FM, ndingululekani Bhoda kumasipala wase-Enoch Mgijima.